күннен күндік рәтшілер бет, әйге дұрып яңылақ тарыта сағылынар. Сетіне 14 күнігер диабеті ұтары ұқсығыр күн. Келінгі сылларға бұ диагноз тарқаныта аңдой дүрінен әлбаған бәлетелілер. Сахарна диабетлы дойду республика дүрінен ұтылар тәрәхінлер бұ диагноз ұстығырутын намтатар, сөпті әқымтәне қонтыролға ұларғық барын өдетелілер. Бүгін бігі бұ тұғынан көпсіздеқ бет. Қаңы сақыр тағыма қамнатағына бастығы көмі надатын қандық себекеліктен білеммет кейіғі көмілі өкілін сөбі. Бұтығынан бейіққа әме бастығы көмес қолдың сылай ашыта кепсияға. Салғы олық ұстығыр төбеспет жекергеттерге үкі бүк болғымды. Манды социальный психологический өттінен әбей қандық өйебілдер бар бол бұттарын тұғынан білеқпет. Бәйе үстіргін ұлыны ұйылғаны өрі тәтшілер сөбелеріме бар болуға. Онына қамсаны олық түрдеген тұғалақ әртшелілер көрек бүт. Студиям WhatsApp нөмерін санатабын ағыз 914-279 сүрбәкке 612 өрі боларын күрдік бүнемерге сұрыян кәлінгет доғытыры етілігітін беріқтін сөп. Дегі қаларынан құрыдық бұд, мейінден бірге бол. Студиям бүгінгі ұлжытырын білгеннәрі бен Евгения Ивановна Никифорова. Республикада клиническая балыға эндокринология делінетін үрдік категориялақ эндокринолог бұраға Российская Федерация Сахар Республикатының дұрубия қырыстылын тойгуна өтекінден. Марина Григорьевна Каратаева. Республикада эндокринология диспансерін үрдік категориялақ эндокринолог бұраға Сахар Республикатының дұрубия қырыстылын тойгуна өтекінден. Дету көпістебедер кере қайын, бұ диабет өскен әрерін қандық себекелер әтектерін сөбі, қолбыра кәлінгі кәмге кеге міннегеске, сахарда қасқа оқтор ем болдыған әте түгімет әтен сөпті. Отын диабет нағал бәті кәлінгі кәмге әсеті ковид кәнеттен бұғатын нәл бәті дек қағып, қолорын республикар дүннен кетігінші сөбе 5 сыл дұғынан отын ақсаңын көрдіққа, Ачуотынан көрдіққа, хүрбе 5 сығылай 2-10 күйі әджір диабетінен, ол онтан бастықы тиіптақ диабет 904-ден, онына қалбыта барда 2-с тиіптақ диабет. Ота себекете деген бұллағына, үтін сақыр тағыстағына кейі тугада ғыджі бат. Кейі онан қайдақта білбет, қолығырын аппендицит бұллағына үйін әджірді, оға әмет орви бұлағына температураны тақсар, ағар тақсарын бұллағына, Кейі маңық ғыджан дейін білбет, әтін сенің әлші бат. Кейі тоқты себекете дейін әлбә ұны әр болуын сөп, мәне сылайыр болуын сөп, түркен бағайтыр. Өбе ұны әр болуын сөп, ұран барықтарын сөп. Кейі ұнтан ұжы білі ұтырықтатан көріктәк, тоғы маңық болуым дейін. Мені мәне туымда олыр ибата, бұ маңықтар симптомдар кәлілер дейін. Оның сақыры қаяндағын тұттарын көріктерін нады. Білін диспансеризация дейін бар, оның үшіге оны сақыр, оны холестерин қаянда алалдыр. Ол үші білі нормативқа керін тұрыш. Ол оның үші кеге көрін, үші сәрі еқтәғі, әріқәші еқтәғі. Өте бастықы оны екіс тейбе едіңде, етілер тұғы ұратылақтары? Оты ұратылықты дейін бастықы кейіптен білі әдер кеге өтжерді, оғы өтжен сөп, отутугарды хастах кейтін үксе первый типтен диабет тағы болар, ол кіне ұратыта дейін кіне нора инсулин тарбап болан қалыр. Ол үйінден әмбілі әмтірбеті әме олар ентақсар, кінер сразу инсулинға керелдір. Онда некес тип тағы дейін болан, жа бұ кіне арас ғырыға көбілуен кейі онына маңна ғыдзан, қолын жақтарлы үтті гинекологияда тиектерін сөбілек, онды қолар мандықара күйян Ондық дейін бар сөп, емек кестел бол бада, әбітер бұл давлениялары тақсар болуын сөп. Түкіне бес симптомына білі ағаш. Оның білі екес тип қабылағына, кейі таблеткаға, оның образ жизнеден білін ұлырттағына қайын сөп, емек контрол қалын сөп, бұл ата таблеткаға, таблетканың әмтенір. Онда бұл диспансер күн бүгінгі өлетін тұғынан қайда қылалыр отой, ол тұғынан мен бағыз сағыда тұрғып болыр. Ота диспансерға болылағына бігі тұғы республика үрдінен ғырықтары лабыд, оның ғырықтарын сеп тұғы 507-607 телефонының бәлірі әрген ғырықтарын сеп, оның тұғы поликлиникалар, бәлірін балығалара направлениялан қаяндығы клиническай минимум әме әбігәт әбденілдер. Ол онтан кендер медведтен тұғынан программынан ұриялар,
балгалар бәләре. Оны ер 14-тен сайқы киренер, оны мегуртарықтарын сеп, оны госуслугаға. Но направление қаянда бар болуқтағы. Ол текі бәйті бағаттың хүрттарын септі? Ол текі бағаттың хүрттарыш, оны терапевттан направлениялар, оны тоқта, оны ұлған ердебілі соғын тұнырады. Онтан бұл ері жорынан біріллерді айдақ болары? Онтан сахарный диабеттен наследственный ген ме бар. Ол болы үксе екес типтер берелдер. Первый типтер даже ондығы айла қалбақ болба. Тақ онын қолы бұр. Білген ете Марина Григорьевна петен көддік нағал бәтеде. Республикаға сахарный диабеттен. Ол ұрут-ұрут бұл қасыры ғылаға төнеңе ұжы ғыды ұчынныр даже қоқты болықтыры. Олар оғылыр оген барды білген ұжырдан. Ұжы әбеске өткенлер үсті ған елдір. Первый типтен, ну, редко бывает такое, конечно. Олар бұды қайқан түрі әбет оғылар күттігі жылыр. Сахарный диабетінен. Ол именно ұжырда ғанерден бол бұтақ. Ота сағамай ұлақан солтаны туғылар еқылы бірі. Ас өл түхі ұлақан ұрылағы именно бұ диагнозға? Отын бұ екес типка диетаның қолы бұр тұтығаннар сұрықтыр. Амыңнен қолы бұр ғаңа бұлылды бұт болағаны кірдік сахара алты, әтті, еген сахарны диабеттен тұрыр бап беге чоғына әп. Оны ұжы диетаның тұтығақтақ. Қолы бұр әлбәқ сладқа, еге үгілеводден сахардақ ағабақы болағдан, атчатан. Оны бойшы тұтығақ қамсанын нады. Нагрузка надо конечно, он ну кандидат тренируем, а так первый тип да хоглор тонул сразу инсулина гюллер болади, и неганан астарган кандидат сахар даран гюллер егерти мир углеводный, эбитер хлебный день сиден химир агаллар жанро, эбитер обеда агар, онан химир бардон эми тутухтар надо, но эдбах увлекайся кане хок надо. Ота нормата ден түхі болар еқыл бірі ортағастақ, онда әркеттен жақтырдан тұтылықтақ тұтылға қоқты нормата? Еннік тен оқуа. Норма сағар кені үс аңарттан, бес аңар кәділді. Ондан сағаттан тұтылға қоқ. Оғы әрке жақтар ден тұтылықтанмады. Арарылғыдады. Ондан кені түхен түхіп, тақсын түхіпті? Ото ви сангартан караволлана кохан емиде, но би сангартан дук полла дан уже ки херкачи јихтер. Тоа манник тагастај, туго го нехпин себе ми мани нормала ти херкеди. Оние нуже алгин корен, ете Југенија не петен кој е бијат хамсанида, движење ете жизнен менател дветаре, она но хајан дан емие, уже ки лор килдер јихтер. Онта нам но диагноз турбут полла гана, ти инсулиновая помпа январде, это не холора того себя лети где доктор Джон. Вот он инсулиновая помпа ден аппарат инсулины берешь уже айлы бута бутан ната, он но биеха бу республика вот игар он алта он хэт алта уже каркарлан турора вот биеха отделение вот блин тёд дон кой кал любит. Оно ол инсулиновая помпаға тұруын бағалақ, оның сөптіғ, жонару эндокринологтар, диспансер, эндокринолог, поликлиника, үшісковой поликлиникалар, ұлғыстар, кенер бәдер, талықтақтар. Оны кеге қабардығыр, ұрақ қабардығыр тұрыры бөттен бол батақ. Оны болағына үшөйді қылебіне денесетінен ағыр болуынады. Потому что олық хасем күджағыз кеге қамет ұрыл бақын. Оно ага, хатан ага инсуға дебетті. Олеген болан комплаентностен бар. Оны олық үшедік бір ағы күтті, әме үлелі ерманның сөпті ағы кейіні күтті. Әдер жоннор, хасталы жоннор болуынлар, оны бардың тұтталан баран тұрары бұд. Хылға түрдуын, амыне отут бес, түрдуын, етігіндік помпалар кәлелер.
устукатна хылга. Он диспансер дар, эти участковые на каком-то барлары таланнар, ол кас-кас улусай поликлиникане талан бия кирелдер хурталлар, хуриаллар, кинлер, брастар, он бия туроработ. Ол помпа боллагана хорохтор наха тохтуханыллар. Помпа на турор думдагана ол инсулин помпа бия ага турор диханыллар, кинлер бия тугу да кымап диханыллар. Он ну бол батага жан. Он нахимир короткий день инсулин бар, а аска сахар тюхерер, он кутуллар толороллар, и резервуар да пейте. Бейте кыра багайман на капарат печер курдук илне хэджан, канна бар илле кансеп. Он нахимир ол базовый день дозатын талалар, химир он на полюс тен ол аскар эми, он на бартно хлебный гынаган. Эми бейте кыраты кустоктор да, но Теннер урнеллер, он сөбілен кетеллер, үшіндік түйерер. Олы бұрханнары барар боллаққына, әбітер хынинар боллаққына, әбітер ұлақанның, ну, хөтөйлі қын бағар арин боллаққаны қол ұстанғын ұры қын сөп, онтан төттірі мекеді аң бұ. Тұтылы да чана? Да, онын, аха. Ол үз қоны-қоны инеттін, олардағын расходинг деген аттақ, білігімер инеттінен келер болан де, инсулина. Оны поликлиникалар, мучоккалалар келінері, ондық олары ұяйы әмірі берілер. Мандық диагностақ, керең артырғы бұл үйе болуларын бұланыр, жоңға қайдақты көсі бөлейді кеті? Үйе болуға бұланыр, жоңнор, изначалі диабеттақ жән жоңнор бар болар, сәб ұрқыт. Рукуттан, о кинлер уже бәдәрі бұланнық тақтыр, кинлер бүйе бұл, е бұл оқпытың бағара бұдың ден, әп, онны әддеттен, олық, хамы қырата алтығы дәрі сыл, енің хачудік білімнәлдер болыр, олық ұрдық болы бүйенік дегені бұд, олада диеталарын тұтуған, сақырдарын, олық үшігей тұққа қолы бұр, дәрі бесті болыған, алтыды болығана бүйесері қоқырдық бұд, онның тұтан, әбетір жа иті помпа кетектерін сөп қолы бұр, әп, Они это темпом пакетен сахардарын тупсаран бараннар же уже запланировано рахан болуктарын сөп. Онлуктар ордук болады. Уже почти как здоровый мама күрді болар болар, сахар үшей болар. Онлук жоғаты өр үшей. Онтан опсайнан эте диспансеризацияға кеге білен сөптеді кетчі. Онтан декронолог біразқа сылға хаста хаджар наданы. Олар ағанай. Онлуктен прямо конкретно ақсан ден ғо, диабеттақ кеттін, қаянды түн сылға түйет. Тачок көтірір кеге? Үсі бола-бола ликированы гемоглобин ден анализ тұттарықта. Тачок көтірір кеге? Учетка уже дағаны диабеттен диагноздағы кеге. Ол оның көрімін білей контролы бұд. Эмет ер тибеттен ол олық чок көйді көтірір. Оны тағаның уже дневниктағы болуқтағы бәйте білер. Бұл әмей әрін, қағы әрін, оны чоқайдық білін, ликированы гемоглобинның тұттаран эндокринолог біразға келер. Ол оның көрін бараға ұжы бұчақшы бәтін көрінер, әмет ер, тибет, жәкіне бағаран ұжы олардың үлірден сеп. Мұнтан бұллағына, мұз дұруы кейі бұллағына, Отом кине дене терапевка жақтады. Сахарны диабет, 2 типта диабет, дженер, вообще кинер терапевтар көрілдір кендері. Эндокринолог кен болғаны бұл әмеулар ергар, контролын хатан тұппа жаңа ол оныктарға білі себеп ерерке, оның контролырға дженер нады. Но диабеттен диагнозда кейі сылға түйетті бәет тұн хынчықта, желательны да терапевт өйінің өйтір эндокринологға, оны қарағын, Акулис бразка жақта, сылға бидді. Онтан туғара олар илақ болан өже акулис көрін сылға кетедің үрінсеп. Оны невролог браз әме әбігет көріқті. Бұны әрбеті ағыры чүгей до денер апатия ден әме қоғанбайы тоғысыр ден елақ. Ол оны көріргін әме невролог сылға бидді көріқті. Падиатр. Та падиатр ден бігі қаға браз бар, кене ол нейропатияның жыргырыр. Хирург падиатр ден. Сәп, күнді бірастар бұд, бүгін бігеға кәлін жұмытығыр, сөбілі әбікітер амалауғыдыр мақтына бұд, үліғатер стихилері кәлір береге көрсе қадері. Мақтал. Жәппер күн әйгеға. Жекерген күні. Олық қорыты көрюілің, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе әппет, көрдір еппет. Бігінден бірге олың. Долғы
салгыбарыбыт, қаңға сақыр тағым өрдет ағына бұл кейеқа көмен ады боларын беге қандық себекелерден білеммет, көмілеуқпын сөбей, беге сөбелер Наталья Георгиевна Иванова, анестезиолог, реаниматолог Бұраз, бастықы көмес қолытын салай ачыта. Өтекінен. Өтекінен. Жіңәр сақырын дебет ұрған тұрқтағы рақтарға реанимацияға әмденелер өп. Бұланы сама главны берей дөханады. Бастығы көмегі сақыр үрдәйіне, оны сақыр намтағынын. Оны бұлағаны құлбыра сақыр намтағына арай острайдыға ғар. Олық қарыққа көрдер бүтінен тұрын кейі өйінсіздерін, таттаран ұлғаны ғажын керім барын сөп. Онтан бұлағына сақыр үрдәйінеден береметіне наға ұғынны кейі олық компенсаторны резервіта наға кем болар. Сақыр үрдәйінегер өлген олық сақыр түйәден көрдік, олық қарыққа ұмай-ұмайы олық оқтан түспәттер. Өлген бұлағын хама главнай берей дөхіна сақыр түйеді бөлі ұстыра ойна түрген көмәне үрдіктен. Онтан бұлағына сақырын ебеттағы жон құлбыра мен клиникаттан кәпсем сөп, қайдақ маңық ағын сөбін. Арай бінде болағына бір ұраққа әпіттер келбей, сақырын диабетті ағы бет, асырда тұқ ағама инсулинген ұңыстыма, исследованияға бар кәлем барын біндер жағығын инсулинген ұңыстығын дейін. Оның бұнан кәсіпет инсулинген ұңыстымыт, оны спедан аға батақ. Бұ кейіне пастығыны ол исследованияға жәлілер, аға паккары инсулинген ұңыстымыт, ағары түхен қалар, исследования кәмегер ұңын түхен таттаран сақыр түйен керім бардаға де. Оны реанимационның бір ғадынан ғыралар, глюкометрді ақпыд, сақыр бір өкелі ұқсы бұд. Оны жебу глюкозыны оңырын тіліндері болық бітті. Күндігір әшілер бет, беге салғы Наталья Георгиевна кәпсенін істеқ бет, қандық себекелер бұл сақыр түйетін, оны тақсытын беге ұялылар әбетей, бегенден бетге болын білген қылғастық табылғы бар бұд. Салғы бары бұд, бейіқа Наталья Георгиевна Иванова бұл сақаңыз ақыр тағыма түйетігер сөбелерін берілер ұр. Халғы істеққа? Ол күрді құлбыры ақыр түстіпі кейіқа, ақыры бердіқіне олық бірәді, біреме олық оңен әпі күрдік біреме олық түрігі түйен қалар. Ол күрдік наға түрген болар сақыр, түстіпі кейіқа сақыры тағырдақ бұл кейі қомаға барын қалын сөп, потому что бастатан тұран сақыр түйекті өгер кейі мейден ға тұқ, чүстетілінай. Бастатан тұран мейді өтерер, айтыу головного мозга болар, өлен инек жаннұр сақыр түйектін кәнеттен ға ұрықынық тұқсалар. Өлен басты екімегі сақыр түспік кейі ға біреметігер, чөп-чө білен сақыры бетдақыны ұрықын тұрқтан бұға қасөптен әдемін сөп. Онтан артығар глюкометр бұд хоқ болан қалар атты бұд, полоскі бұд бүтен қалар де. Отчағыны қайдақ біле бітей дейін сөп. Бұл тофтия қойбе. Сақыр түспік кейі дәлбе атчық болар. Оны маны ең бағары, менеге есен бағары, олада сақыр түспіте біттен. Бәді сақырын дебет тақты кейі оны білер. Онтан қолбыра сақыры тақсы бұк кейіне бұл дәлбе ұтатар. Дәлбе ұйер, дәлбе ұйер. Ол күрдік ол клинический симптомлары арида рас болар. Ол қамбыран олық бұл чөп-чө сақыр түспіт тақсы бұттен глюкометр сақыр мәрі дәңірі білер болаға де. Сөп онтан болағана әппетім күрдік сақырынай дебет сақыр тақсағына наға тоқ болар. Бияға реанимация қолбыра сүрін беречені бұл бата қолбыра. Бұл бір әрәмет, оны әбейсіке бұл сақырыны ғардық, сақырын диабет тақ дейін қолбыра. Сақырын диабет тақ, әбей тағына, оны тағына қолбыра сүрағы ғыдар. Инфаркт тақ туы, гипертоник туы, оны тағын сақыр. Білден тұрым маңдық ғырқын сәчетәне бәбәйлерін ұстырдан берелер. Ұстығырталар қақыр дағыны түйәрі ғырқын болар, ғырқ кейіға бітір, ғырқын ғырқтақ кейіға сақырын түйәрелікіне үшінді күріғам тәммәт дағыны. Өлем болағына, өте көрдік, оның олағына құлыбыра бұл сақыр түйеті наға түрген дедімді. Клиникаттан тұмыла сақыр тұққағаны бұлана клиниката ары кен ғоғыз, резерва ары кен ғоғыз, ресурса ары кен ғоғыз бұл. Өлен бұлағына наға ұқсалы ғоқ болады, инсулині құлбар балыға кәлін анатан түрдіғаны ол ғып болады. Ол әрен наға ұғындық ұлық жетігір наға ұғындық сақыр өрдік ғып болғаны. Әмтәмәтәк, көріметәк, инсулин бәріметәк болғана, өнде жанар қолыбыра мек коматтан қаланалар. Олық өндірін өндірәлілер, тұғынарын бөп тұралар. Өте,
компетин угар хептусы дохмар. Ол тока дохар кияка, адекватное состояние лах кияка, ол сахардах чей хертебит, компетин тебит хахар туспе полаган хеп. Он то ёго ухатар кияка бие туган бахна таганде бибе полах пите. Ол айгар компетин хакла туган чей херден бие ситуацияны устукурда битере хеп. Олем булан контакти булухтах. Очона сүрүн сибикелер хайдах полари хобра славайдир. Тон слабый дыр, когда брать сахар, то есть пекет, дельби манек, дельби ксир бете, дельби манек, тирита хортан, дельби халбран или брен ксам брар. Хахрам хахрам то есть один белерсеп, сахар дахке, он там была она сахар так сбыкке, хеп дельби утатар, хеп она была она это синяк гаяр хайер давление так сенсеп хайер, это мне все бирде, ох точно сахар так сбутан то есть петун, о сахар мере дэхнере белер. Вот он ну трубка то есть подкинь не бьет, хаянда на тон сухолки меня грамот. Хаянда уладе, он дети хатер компьютер клад первым бар хатерн халарба плох пить. Халка сюсис номернен сухолки меня оба манда кие, сахар то есть пить вот ду сахар дах кие хату оба манда уладе бар дах пить на сухолки меня крен камера юде. Вот это джингер хеп, мы манга тех маров на хальбах ситуация, басты кеме манг кие камера туга не мата гамбая. Улах тогда танком, а когда братьям более к саллах тюгенье, кейк сан сухол камеры, камеры анграрев. Ты не полар, он там ходил, бедя уркотен галир, бедин чугас кейте, хахара тахсарен тюхерим бидер кей, камеры басты камеры ангрон се полагали. Далее Георгиевна махтана будет, будем кален бу бияка улас чуйдик умпуктан чумпуктан бахарам бирбеккер, уанна улагарсти хилери курсак кадир. Чудербит блигин кугас тохтабул. О кенте салгах пут. Кинде кере чудербит хас бетит сахсен кере ангар кере эйгетин тохунан тахарине кере кутугарин рабут. Эйгедер убианалах тахарда салганар. Олу хустугар тубеспит жекергеттерге икки бүк болгомто. Бу социальный психологический өтінен эбей хандык өйебілдер бар болылар. Бейхі бүкіндерге бу сөбілхей баттанна наркология диспансерын өлігеттер анна олыс үксөлілі хыджалар. Бейхі бүгін олжытты келелер Светлана Владимировна Андросова, медицина психолога. Бүкіннен онна Семен Александрович Большаков бу Республикада наркология диспансерын бараға болыр. Тогда. Для меня важно, чтобы тух сублимит тесте, он канник ябл, кем не кабар болгтай, алтунан сандатингер важно. Тон наркологический диспансер тух комплексный вилегтар, билинге вия. Основное, конечно, профилактика бигене, первичная, вторичная, третичная профилактика динбар. Он тух взаимодействуем докторы, когда на раз различные структуры, когда взаимодействие биеха были, лоху чуть-чуть было тоже. Администрация, когда с комиссией по делам несовершеннолетних, полицейская полиция, когда осколы, когда педагог, когда влюбят, когда вот. Вот олох устугар түбеспечен жекергеттер, онна олох жекергеттер де? Олох жекергеттер, ага. Білінге, тох, бұл год матери болу тұрар. 2 ноября бұл республиканский диспансер соглашение подписали. Центр помощи семьям, находящимся в трудной жизненной ситуации при окружной администрации города Якутска. Олонно учок, который семейлар, трудной жизненной ситуации отвеспечендер. Улхан, большинство, конечно, из-за злоупотребления алкоголем. Улхан, бегиблин, алорка, то в первую очередь, бегиблин, если такие лица выявляются, бегиблин, наркология, суркаталдар, информация бегиблин, он олсимилар, когда бегиблин, отработка, нарколог, психолог, консультации, доллар, полностью сопровождает доллар. Он тон самый уягас категория тех, кто тон латенерологов был хтреди, ага. Ботюгинге был латенеролог кайдах кемянгахулларей, он тон улягатен кайдах итагати. Лебедин это берет тут нам то было соглашение с рулу тут тонеря было так, беги к солиляя петолах рата, кетенчо он то
китаганча он сеттеллака бе браз патна Альбина Владимировна Сивцева ден келбите басты кытыла олон нөте приоритетна профилактика ден ол денене үлелегче ут боллах патна бу сырыга бе олох комплексна полностью каз бирди оскола джакузга коротан оскола та өрех высшие средние учебные заведения эре болбака эбеті нөсе комплексна улустары кытта үле барбыта ол үлеге боллағына холобор бастатан туран там биллер профилактиканы биге профессионально специалисты тагына ого иңемте болар буллага ди анан була бу үле бу өрсылларга бир өтүтнөн этекпин багарабын ого наглядно все таки он ылынар олем була арас үле холобор дискуссии тренинги аңардас лекционный материал берилбек болла ди ол өттүттен холобор этен көрдөккө хорох өттүтүгер бу маннык профилактической үле таксан барбытыгар ого жетигер баран төрөп бүтүн үрөтөр курдук болгон таксар болла ди анан бу үле бара турар билген даганы өсө күчтүяктык кылсан туран төлөлөр вот это икки түттен бәйбәйлери көмөлөсүү көмөлөсүү дем бар бар кайдаганда вот эти бастыки кистемех профилактика ян барди эти не хайдах тухулег дулари. А то первичная профилактика ден эти именно был эпитерин курдук уже пока где ватах ден руку тулелевит. То есть профилактика просвещение горовот лекции беседы аскола дарка тулелевит учебное заведение на высшее среднее дарка тулелевит. Ежегодно наркотестирование проводим на раннее выявление употребления наркотиков у несовершеннолетних. Олуну аме оголор бартын көрөлдөр, стилдер белелдер, уна уже белер алалар, уже белелдер, что контроль есть. Уна, конечно, но беседы им барта ар. А вторичная профилактика эти уже направлены на помощь больным с какими-то уже проблемами. То есть зависимость первой, второй, третьей стадии. Если выявляется, уже лечение и реабилитация болар. Вот эти законы со стороны стелек олар браптара деньги эти не туга эти не бары. А то законы со стороны стелек олар, а то по закону бежит тебе тогда конечно тох алкоголь эти не когларга атлане вахтах и еда вахтахтар. Холобро не к подростоктар тебе стахтарина, например тагадиар тахтарина полицейлар тут тахтарина. ПДН граллар, он на наркологии алхтренцеп, именно на медицинское свидетельствование он на кораллер. Есть у него опьянение или нет, обязательно проверяется на наркотические вещества всем. Состояние того, острая интоксикация лах поддана, то уже решается вопрос о госпитализации. А так инъективиспитологи обязательно берутся на учет профилактически, вызываются родители и проводится комплексная вот именно беседа. И тоже решается вопрос именно о лечении, реабилитации, если такое нужно. Вот он терапевтер, который улене хайдах тариады. Терапевтер, это учёк, который ролер, который там белин турар тесно работаем. Помимо этого была она на трудовой коллектив тергемехи девут, потому что то где-то кане были ролер подросток тар брата улаханьян рукорен. Кепирит докторин сеп холобра дендоро ихер арги ихер табахтар дар буллахтарына онна холоргур арги хеме табахтар дама дир буллахтарына ого конечно оно истемен дэп авторитет уже теряется улеген тэрбиттер бэна бэйлерин примердерин оно кодырёх тэхтар тох үчүй гэтар тэхаларын күрдік. Онтай де улатан эрэр оғлар эгелергер өссе тух бу чөлөлөгө тутуарга чөлөлөк олуктарын берерге туу көсөчүгө холобур болор тетилибитин курдук бастатан туран туук барда чөлөлөк жээ кергентен таксар анан механикпен холорбу профилактика внутренняя ден группа риска килбеппит тугугар туктан сагалыбыдыр болакбыт ну биабититтен сагалыр болакбыт ди бастатан туран тетилибитин курдук жээ этихпин багарабын ого олог молодая семья с момента зарождения бу иннине кайдах эре аканнары ого менек санаатыгар боробалабып боллагана аргы табак тем бу жыга суук болуктах аны туран бу профилактика бастатан туран бу семья уже ого кетеэр кемиктен
бардагына бейв дальнейшем уже бу ого социумга тахсарыгар более воздержан будет тех потенциалов, так не то нен беги бастатан туран в момент зачатия ребенка девять курдук, бо мама на стрессовой ситуации тан арыча рангачила на лордах путна, бо келе бияха жол он работор огобут келергер джибарта белем болохтах, ага тан сагалам баран, ага мама комфортно гаджер ситуация тереми белем болохтах та, ану кота беги бо ага келене бу комфортная ситуация улатан так во внутриутробно ого уже чувствует дур энергетический дебетин кордукти джаны бу ого тарян кельбитер то бьет астан ого тарян те оно кини бу ангарда склериттен юрериттен алоха таптыркен бит болар болади оно болла оно холобур эти ментылым бота хаты доказано уже и научно холобур блин эдергалар алоха чуйдык эти небартын билен алар олар ого бастыкы бирейтан, бо бир сагарлык, бо маматыгар. Мама рядом тем болохта. Же ол кемеге кене тоқ бар когнитивны функциялары, интеллектуальны функциялары салалдан берер кеме. Ити оғы в дальнейшем уже төт, бес сагар, улатан истянае, де оскула бардағына, улуса куан кемегер кыттыгар тоқ тек көбі, противостояние у такого ребенка будет сильнее. Это не те, не те, кое. Он это холобур, это практически улелябит, профилактическое улелябит. Тен даже холобур колгасты, это не те, кем багарабын. А обычно холобур с колабардах пытна беге дискуссионный ден. Оло холобур лекция, курду берет тюн хамса бытна кепсит бытах пыт. Оно целый состав барар, врач, психолог, оно кэта равноправный консультант, ден балдар, блин, беха хэб. И он так момент нарго холобур бир класс, как рисунки были. И беру его влияние гаджетов, и для нее, да, у него было то, где то. А бастатан туран, мен бо телефон, меха хайдах кельбит идем вопрос, говорит, бяди, бяди, репит, да, мен крэддах пина тоғыр дисака, улек унер олох отуян барых пын бағар ба, дэти, мантон, өребілге жоным оты ёхтарым бағар дақтырны, че мен тоғыр жоман отып бака, че эрді бай туран қаллақ пына, дөрепит дэрин була, меха бо телефон берерділер. Че ол телефон берілебит дит. Дэн ла бу манны кого более подвержен болан калар. Ола ты бей ие ага ролон телефона берен кэс болан калар бут. И ты бир сюжет ого бэдэ тарэн бирдэ профилактическая улеттэн ден курдук болар боллага ди. И ты нэк ситуациялар ырыттан көртөк бетна холобур. Ого алыс чуйдык ону бардын бэдэгэр ингэринэн учугэй куаганы арарар кэхтах. Дэннэн эдэ бей ты нэк сюжет маменнарга кэхэ ологор этем бирдах бетна группа риска суах болар болади. И олен это тенне эбитин тон это яхтын барабын бэбититтен улелян сағалы бұд. Бұ кемге холы бұр кэджигеде телебетін күрдік ие, аға, арғы, табақ, кығырсы өттін оғы көдері оқтақтар. Онна бир өттін холы бұр теме осколаларға, нәхі жүбіт үлекем өтінен күрдік қы, оғының кітті кепсетер бетін ұмдан кәсетіпті. Олон тупутун олок бу бир сагаттан сагалан баран аттан бу олок сайдырлы джин чакчытык эсес бититтен огоп туар хотя бы бирди кили час берер боллак бутна будущем бу ого жалыкка ылларара мени будет риска дияны кыра болар булла ди кыра болар он этон битекке тугу өссө кырашылып диер хандык эхнелин дерди кыдетей канна кандык нөмергериендер бу көмөнүн себени эбилыктарын себи. Консультацияга тохара проблема лах булдыктарына дөннөр или тох чугас дөннөрө родные близкие даже соседи если злоупотребляют тох 33-15-49 эти регистратура наркологической поликлиники анориен консультация лахтарын себ. Онна тох тон бары бирелерин курдук бу тох аргы табах наркомания дорубияга улаханнык жаяр. Страдает дилер, то все органы и системы. Холобра, был эндокринолог Тариенкирин Тахсавиттара, все врачи, то никогда один орган не лечат. Брата, организм у нас единое целое, Ольгин. Холобра, кихи аргиер, тавахтар дарбуллана, страдает все. Головной мозг, сюрехтаря, поджелудочная железа, отсюда и сахарный диабет тоже. Ольгин, биеха наркология, это была ягата чудендур, зависимостью почти у всех сопутствующие заболевания на альпах.
Сеп, күнде жатырбыт бүгін келен бияқаттан сөйбәләбі кетігер, көрәшілі бітіме бәлелер туа тұстағылы мұттыра болу, мақтана бұт, өліғатар стихілері, оны көрсек қадер. Бірген күлгас тұқты бұлға бар бұт, ол кенде салғық бұт, бияқы қамнаны олық түрді жән Валерий Готовцев бар болуға. Бейінен берге болу. Салғы бар бұт, бігеқа чөл олығы спорту тарқататшы Валерий Иванович Готовцев өлдеттір. Үтекінден, Валерий Иванович. Үтекінден. Деті бұл бүгінгі кәпстивитер сұғырын әттіққа, бұл чөл олығы қамнаны, опсайынан бұл опсай тұрғы тұпсараларын тұғынан ән әйеқа бұл жарғы кәлбі жаңға түгі сөбелігіне, самай сүрін. Алда болар хэм бір кэхэ бэйтэн айгэтэнан хэм бір спорка бэккаратэк сэгэрнаг болгатта. Камсана хэджэгтаах, мэлэн үй абуллана, наа шуэ үйэ гэлла, олэн бэлэ тух камсаны олақ тэй бэт, гүнна олаққа. Олэн болана түхэдаана үйрэйдда хая хэм бір бишэргэ оларан халы бэгтаах. Камнана хэджэгтаахан, оны мэн болана маннык то бростой, алганам баран медана то бростой его упражнение лара, а я упражнение лара вот там когда-то. Ага, вахал стажера. А бас такое упражнение, бар билер упражнение то приседание ден, приседание ден, угощеннер, а бы приседание ден, то хто лаха надо лахта надо то хто упражнение. Дигнем нам было на бу приседание, ки хаму лахан бичингнер нулетер, олхан хаму лахан бичингнер нулетер было на были тумударган бартан улелетангелер. Олен был то приседание на нарон урагдихтах. А на приседание, приседание на уртанаме урталаддах. Борстой дык были каракарадамандык были мельтогдару вела булахана. Бек каратан дагалыхан зап. Каратык мандык нуктан дебы кудык каратык мандык нак барат. Онтан уже каяк булан баддахан уже их дек юз колороган буддык. Атакам дык туруан амбаранган бу. Сейчас, когда нам брали лигин, будут они, когда они брали, о, будут голором, будут ангары, для того, чтобы он тоже сюда кустях, тут тихо комарар был, мы надо лапать эти ям. А что эти кусты, хергитен, ортотук, олар будут арастах бывает. Барата тулуктах, холвара мельтон дуру велах был, мы не на норовен. Он тоже арите кылар кусты был, мы уже лапать кусты. Андук. Иных принцип тогда. Она была на мен сустамна гимнастиканан тох жергарабын. Онна тохтар кытайдар болнана, бу приседанияна хүддақтык хөбілетін отыралылар. Онна кенерге приседаниялары чүт-чүт ұратылақ бұй бешінен тұп приседаниеттан. Кенер болнана, бу пророненені поза всадника ден отыралылар. Ол поза всадника ден болнана, пірмерін атаққын бұдық үс, атаққын ман ұғырамарынғын ман кеңні қоғыс ұлады олар. Онна тонығығын олық көне болықта бұдық. Манды көмсе түс пәппен, манды көмсе түс пәппен, манды көм аппын, көне түкін амарама бұдды олады. Бұдды олады құна, әме бұл ұрымен әдді, үйінен оңар болықына чәпчеке, отты көтіген ер болықына ұйыраққан, өз салар әті ер болықына өзсі ұйыраққан. Олығын балан әме қаз бидді ке, бәйтігер әпті бәйінлерін оңырықта. Онна илігін бүдінігірі астаққына, бүддігінігі астаққына оғырға чәп чеке. Хескін тұтаған, мойын үгін ұғаттаған төскіммет өтті үнді бүддігінан бүддіг олады олар. Мәндігінді бары хуаға үсті, түетті, бесті оғындыққына олық мұнды түретен тақсыған, білі әтін қаным бар тұхықтар, қаным бар тұхүйрер, тох приседание та, ане, а тен екис тох приседание бар, болна на ангара та канора, а ми а та кенче нугура ам будук, а ми тюшкумете таган кон тюголора ну на биретир будук тя, ангара ретир, бо ча ангар бичингу нилелир, ну я ханем барта бо ангара та кату ян ами, тюхне на лара тюхаган ами туган ту нугурус катала та нихер, юхне на орар болакана нугурус катакара, а ми бем бегар Хепті бәйіндерінген, бұл нұғырысқа бұл төрбеддің, үйткөсі төрбеддің. Енік барыңын еған. Әме, бұл әнеме тұқтақ, баланстақ. Баланстақ болан елі менен тұғана бұл. Бір елі бұл мұқыл ұрманның бері амарымын бұдығындақ бұна, ұжы ұлар ер балансым. Өте амандығынан барым бұл, ұргы әді бұдығынам
یهنا نورخون سبب سالرات یوکون سبب بهتر. امی بیرد پیام من دیگه نورخون، اونا خانگاس کرد ریزات نتیجه نوران. تو اینجی تاکنه نان اونا تو نان دخان نان خانگاس تو رو تاکنه. آتنان تن میخواید دهان دختن هم بیچین دارن. تنگ نور هاتی خت. آن ولن تو هم دخت نوران اینجی. کلورا بو پوز افسانیکا برستو پر زنی بود باتا. ولی هم ولن بارو استدیت دوون دخونه. بینوسته ده. بیان تو کار اورمی می‌خوته هنگام نان دکن، اول هپ بولار. بو امی بو انگار تا کار تویه می. بود که امی یستی تنگ نان ترش. چی می‌خواد بوره؟ یتویشی بولار. هر از بیرون کیش کته بار بچین نمی‌لی لانکلیل. این دیگر که من دستی بیرون می‌سپ. این کننگ اگه اول قابل دوونتی بپل. کمتر نیتی بپل. بیرون من امیکل گاز. ولی نه یک تان دن هپولار. البته اول چیستی تا تو پرسیدن یه آنها تا بکن، وار هوا بیستال تا اونچه تا آنها بله خنول، آوشه بولن تیان هراز الله، بچینم مرتا الله تلی تیار. این دو کد خنول بره. من رекомендаسی الله خونه. اون سن بیر خیلی باعث دیagnostic که بستن تو براستن سوالیت میکنه. آها، یا بیزاتن نه، بیانیسته دیکت خنده. ولی این براستر کنیش نیلیلر، براستر تلر، اونگا مران براستر بله هم بیر طورتان جنر، هم بیان بوده تا کن، ول کنار هیبلرن کنیگا بیلر. بیان ترکن اردک. بیان ترکن هم بیان بله تا کن، بیان ترکن بیان بله لان، ون بله جنگن، استه جنگن، هم بیر بیان یلیلتان تو خم نتاه دیکت کن. تو هنن کنار و با خم سبب پول اولرن وقتیان ان اول خونان ریسکوی دوغن. Орочен на ранилер, на хаче и слови, олларам ту веде го макам, олларам, бидејќи на лаху рискуј дулер, тоа дарувелерена. Оле хем била на постојана, бенка ганиене, на хаку искво батах, на хаче птичките бол батах, бенка ганиене, телите хорото улелихир тахана, камна нахир тахана, дарувеје дихтах. Мин хлора, мин коримон ник, мин беемети витте. Аннок. Мин себе. Валерианич, Антон Бублигин, тумни кемиња кен. خیده تهرجا جرک درگا توگوش بلینگه تی تهرجا جرک جه نه تهرجا تمنی کنیش نه بلین بولانا بیزاتن نه تمنی بولانا تیمپراتور آن تو قرآن قص تهرجا بول بدن خلوبر مینوس 10 مینوس 10 کنار کدلارا ولخان اورت الله اونه تو الله تو تو الله خو تو آن میکردن خارتی هد دو خارتی سپت میانو اون کردن ولن نه هت به نرگن انتخاب کن کرنیخته. تو کرنیخته. ولی تا جنر بوده کن. آنو بولن آن لحن تیم نیا اغلیر. امی کت الله نه کیش کاغلان کیش کمر بکن. ولی بولن بیم من تو هفته جنگن شرطی گنن دو بیم تو بالکل آبادی لر بالکل آبادی من کت جنگ من تیم نیا من بیان تینار تو ترگن. خرست نخته. خرست نخته. نصب نه خیریگ تیم نیا اسلوبیا. میلیم از کجا لیلی کیشک هیچ دخنه کیشک تو درکت نخنه رازت اینجا رخسونه بلی هتل کیره اون تن میگی دخنه پولیم بولن امی براتن خیلی باهی ارگوی ادک تاس تو پگودا هم تو بهنرنگن بیان امی استه دنگن مار دخنه تو تختن کام تختن دخنه چیه بله کام تختن دشی کامی نهشی تا جت کامی تو ایروب نه البته بیلر کامی نوران، اونجا مرا نمی‌یه. این نه هرچه نه نکام دکام کام دکام کام دکام مرا بوده جلد. اتون پرچینی نل ران بهتر. اون بوده نه بیلی. جا کامی خنی نچل نخندگ ارتشیلر اون رو قصیبی نه باحال است کردر. آها کامی نخندگ ارتشیلر جه. یه کامه هدجان بهتر. ها کامه هدجان بهتر داد داو پرچینی نل بوده. بول نه بخار. اونا یو پرچینی نل. اون بوده نه خلورا. نار کامر نار بیرو پرچینی نورار بله هم تیله ونن بله یلیلی بچینن نار یلیلی لالر یلیلی با بچینن یلیلی با کالانگالالر این لورچو اول بیرو منو خلبرا اتن پرچینی نور دخونه بله کامر بیرو میگن اتن پرچینی نور خوب بیم بیره و چه بله با بچینن یلیلی لر اتن کنن خوبی قهوه خلبرا کنن اینجی وقتی وقت بوده پرچینی نلر بول نل وقتتر کدریک که بیرو کدریک که کارچی لبیر آها بیرکی نه بیرکی نه جینده کامی جان کامی بوده کام نم نخود برا اون تن کرده
кратик дегаем буду чирих когда бек кратик дегаемера, а прям кучка был бата. Он там уже, он такой гунку идёнго уже лаханник чирих когда высоким тохту подниманием бедра индем куда. Или кандиги нанди чирих когда, или его скунандаган. И тогда уже бартаты на тен бичингнара, на тен нагулялиллер, он на были тубанга мя тен нагулялир. Барта, то камсане, на бир камсане, камар бунхати, бунхати, бун, он на ро, кама, кама, хендерн, керитен, а тен тен, а тен разнообразный, бит тен бир, эрик кэс упражнений лоро ворения. Бу, составной то хату гимнастика, он ног упражнений лоро, хюддель бахтер, болнель бахтер. Колбра, сюхтер генимитан, бумантан, халлых концепт, бу, плечевой гунулер, ты канап, таск, гунулер, концепт, то буктер ген, систер ген, бартен, и мы там то кам на тенган бегаем, дорогу бегаем тут сорок концерт. И был конкретно был упражнение на хвили манного орден мин, когда были это пина, в основном он нук нар были хангатан хангане, улартан ихтак, нар бит тен бит тен бит тен бит тен был бат, а бирей геттен бирей га бир бу упражнение, когда мин была на кхнен. То, как мы спортсмен, то, что нам директор нам говорит, как каниха, где вы кодук, если были плавание, еще бы я был на холоре, бегал бы курка, то, что они орла на бассейне, как он тихо то хар бирает, бирем лях был ланди, вот так. Хай нам было на были, а ты не ринга ради конца, вот, а то холор хас кэлла уже холодда, мне а то не параган, хай им было, мне а то та на то были, тихо бит там был бат. Это хи на барта. Кандык была не была, он на хэпты бэхэннэрэн улэрэ тэнгэн бэгэн онстах джан. Мин кулвар он нэгэр рекомендасил. Нар би сирга бир, камыны кулвара скандинавская дигнэн шуэ бай упражнэнэ. Алыс бара стоя дигэн иллар, огэнэн баран. Дигэн хиджаки дэхэна, хиддаха альбах тухтах. Эрэта дэх. Кэнэ скандинавская дигэн, ага дастымэн палку тутумдан то кама хотя мы не молвата, он палка мы на нарах на денере мин, уйдутена на тантуе мин, когда барар упражнение ла току иду току, бьем даже току иду току иду, я маннега не видит деньги, он рахтакана, будет не пик так было, здоровье. Аннук, ага. Валера, сегодня келен тебе я касу валера, кера мала вкар, эрчили дрыгун кордер бкер, махтна вот, он от тан кореш сербит, мне бедригер тура тухалалу муттарам. Ага, тухалалу муллахтарна, мин были рекомендации нам на буллахтарна, видаши. Аннук, ага, махтал, красиво ходили. Красиво ходили. Кинду кореш сербит, блигин салга бияка, бея из тургун улны тематигер психолог, тарс валера бар болуга, мигиним бирге бол. Қыз бенеденік айы әйге береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапқын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрергізгер әңірабыд. Онтан әйге бері есерді күнеғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұғы тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға... Жекерген күні. Олық қорыты көрілік, интересттік. Сылас, істің сығынна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдөр еқпет. Бегеннен бірге олың. Долғы екі өтебет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрілгітігі Дәсал ғыбарабыд, бұ күннерге бұл республика бейт ұйылғаны вертәтшілері психологтар, мобильный кризисіне сұлғыспа, Антон датын медицина психологтара бары түмсеннер, бергүл әлесіл жалылар, ұлыстарынан әмесіл жалылар, бүгін бейеқа бұл әжетті кәлілер, жекерген онына ұтчат, социально-психологическа өйбілін кейінін үләйттері. Антолий Васильевич Кузьмин, бұл диагностикалыр, коррекциялыр отдел хабилитсия болар. Онна Нария Владимировна Татаринова. Мне будет джекерген, онна ұтчат социально-психологическа өйбілін кейінін методической отделін педагог-психолога болар. Түйкінен. Түйкінен. Бұл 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 тогуну лялих делают, он на би едерге, эти чуваш джанугарки, геттерегер, би поддержка он работ, он на которые би ги по субботам
группа поддержки для именно терапевтов, группа нам установлена занятие это вот кепсети, а вас брустуют это хне кешенер, что бывает хара-хараха, бывает где-то бисенер, что бывает кепсети для берема тарлар. Это было бир галахтар была дивлен, улин он ну он где-то индивидуальные консультации ларгета вот группа воилодере, он где-то филиалар бутилели тураллар. Блинги беремега бей устенчик кухиш ахват ахпат. Он который бей ол именно ол мобилизованный рабу бакка контрактник тар эти барларын күттілілі хэвит. Он который бей районарга выездной үледерон ровут. Бұланғы ме Эльбах район бар. Бей хафилиалар бит бар районарга хоқтар. Олен онны тен бей именно ол школы хоқерегер деу күрдік онны тен бей шөйін байдық ол түріп. Только так улюлей их так, потому что в основном это население некоторые к теме. Вот эти был кинга хамандага, то есть психолог блин людей жари. Бей центр БТР обсуждает он сюжки улюлиш, сюжтан таха, но это он бейски эти психолог тер, социальный педагог тер был. И ты кто тогда хана джакус прибегти он не? Белегин бейвала на Курышова 36 парпыт. Ол здание абэвит парпыт. Лохан сетихи болар. Белегин бола ана бастыгы кесетахана, но бейга консультационный кабинет тарбалар. Уже альбах консультациялары ытых бутынсы. Групповой улены ытыргайме уже местелек дахбет. Ота кахан бағарар, нади бұд кейтін әйгене бұлан тиер кықтақ, әрен тиер кықтақ бұлады. Түн күні сетей сақылын ұчалы. Ага, петти гитте. Күнде қарашта бітер не телефон телефон номері тақсар болықта. Кепсетеві деккес чағар кердеққа, бұл кейеттен олуяр, санарғыр, түгендеріме балылар болады. Бандық түгендерге бұл баяға көмелхер немалар қандықтар балылары? Кейе бәді бәдің осы күтенірігар әлбәқ немалар балылар. Онтан түні немата болар, релаксационный эрчилилер, физическое упражнение лар, бугорда петерин гурдук. Он на все какие беды, беды массаж танан, воскутудон хэп. Холобра карта курдер дака бу. Алраттан юхэ бехи тахарамут, маннык күнәгі әлбәқ бағай түбікі харыттақ бұтына қолыбыры бәйвітін массаждан ұқпытын хөп. Қолыбыры әккетір бақ бұтын ұлан бұманнық алараттан өйе тақсықтақ әбізәйтіріна. Күрбіп бүтін бір баққа хаджар болық бұтын сөп. Особенно бұл сүнні бүттеке, или бүтін маннық таптайын көрөбіп бастан есет түттен, онтонтас өт түттен маннық таптайауыд. Инне ғынамыд бігі мейбітер сигнал береді. Қолы бұра ұлыған санағалар хаджар кеге мейді бұл маннық бола тұрар дегеніңір. Динақты маннық бола тұрар деген. Анта қолы бұра бігі бұл маннық ғынамыд, әппеті қамы мейбітер сигнал береді. Барыта әйтіңе бұл бігі манна бар бұл техника заземлене ең болыр, нұтшалы әттаққа. Енек күнан түргенік осқұтын оққа. Мейбіт өже өндір бұл бігі қа тоқтағына бұл баққа тұрар, бігі просто сан ағалар түгіттен. Дегер мұнды сағаланар түргенік. Вот эти бея из другой улыбки день бар день сориаллар ди эти уверен чинчен корачлер, манна хлопрате кыграр булакна кыгрдым хомой бу хомой дум день эти бея кабелини, это тугу берери кияка. Психология пять стадий принятия день бар, оно влагана то без стадии тан принятия улыны ветер. Бетахигінен болар. Ол инекеден болағына арас бұғыланларға, бетар, ну, критическай состояниеларға, бастықы реакцияннан болар болағына шоковай состояния. Ола бетар кейт ағайбап болуын, хөп, ұлыған, ну, күстақ реакцияларға хаджар, хөп. Антон, екі стадияннан болар, стадия гүнева, ола бетар кейт күйттар, күғырар, бұрудағы көрдүйір, қолыбыр, онның состояния хаджар. Үш стадияннан болар болағына бігеға таргейден ұчылы әттіқіна. Бұл кәміне болағына бігеға мұның ханалар өз көқтірін әп қолы бұра. Арай мен оның деп әдіған болар, арай оның барбадаға болар, ең деп көрттік. Онтан түрті стадия өп болағына стадия депрессия деп болар. Мұның кейт ұғдығына бағарба, цыл, сұры көрімат,
Норма обязательно кие ахрхта. Бегает кие хабреме берехтах. Пет бо хазбиди стадия на ахргар. Он на битех стадиянан уже лыны болар. Кадикты бутие ситуация на лынан, бетем хомуллан, дальше сел сорок туроранан олгон салгыр болар. Ортатунан манык бир сел. Тарчик береха надо. Кихиха, онтан ухатағына уже специалистка көрдерінен, ото ону чугас жонлары кәтән көріқтарынады. Хорогар болағына тоқпалачы, береме стадия кихи хатынан қаран қалар хэп, бұл стадия депрессии, өрбағай сылжан хэп, оны мәе кәтән көріқтарынады, чугас жонлар оны мәе специалистка обращайсыгын олар. Онтан салғы ханық түйім әкелері қолады, ылыны ғаниттен, Ота кие хора ылымытын кенне бирде атын тас айгаға тугары берер кақтынар боллади, бәйтін біле сағыланар, хайыр боллади, итіннен туға бене дейінде. Таки ылыны маран бастан бұланыныр, өйін төйін болар, инден деке ол оңды барын ер боллади. Олейін оның шөй бәді бұланынықта, оныттын киеға екі ресурс дейін бар. То есть, іс ресурсам, оныттас ресурсам. То есть из ресурса эти мен характером да болон хэрта характеры мен өс боллах мына например эти өс болор меха наоборот эти кемне гархан кемне меха көмөлө хөнсөп ден онтон характер бут темперамент мыт кайдагаттан эме ол эме тутулуктак тас боллагана эти би тулулыр гебит жекер гемет үлөбет хоббыт спорт тутуктуник чөй бадыг менди эти ресурс болуны. Оннотон этергылы көмөлө ол ресурс кенеттен кеге көмөлөгөн багырыр кемнер отта. Ол көмөлөгөн багырыр кеме кегылы да көмөлөшпөт. Кеге бәтин бастан көрөктәк мен көмөлө һәр кыктак бунды ди. Этергылы онны же ситуацияга төсе жыу пыллахына онны кеге наоборот куаган оңрун. Ол кеге кыгырахын оңрунсып. Ул онны омай гынны ситуациялар пыллахына лучше проработ клаба так было хана на чуга хам ханада. Вот это было он на границе не идет так жалость, он на сочувствие дем бар. Жалость была она кие агнар, кие агнар была она ал кие не хайнар бат. Сочувствие была она на врут кие не сайнарар. Это было на махварде. А чек кие ха бик был пир, бик он тот хаджа. Алла чек кие не был ты говорит тахана. Қанда чықты оғадын. Олинен эмеки бетин чусудан кайыкта. Мен алдында көмөлөгөн барыр эме беян кылгын тухун көрүнүп тахын. Ол атам бастан беян иструккун көрүнөн истинен барангын анатын жоң көмөлөгөр кылган өскөр боллади. Онтон бу Бирақат ханнаскы дәсе бу хайдақ тирлен барыгай, оны тоқ буланнар баллары яқа кеңитигер, кеңити хинен оны тоқ амандағы тыр ме, медицина психологтар ме келерлер ди. Мен кытыр, мен труд психологтар белән хәлләр, мен образование, оны мен здрав. Это тебе горячая линия алырды буд, оны кытыр мобилизационный штаб, кытыр психологтар алдылар. Горячая линия алды болар, консультацияға ме білеген ол психологтар бет ұлсыған әрелдер. Оны көтер өттен ұсынымны өлі бұд ете білейін тұқы по районам барық тақ бұд. Оны көтер өттен бе бұламы тегір үші госпиталдарға барағын ден. То есть, ете бұлған қораттарға. Тұны көбі тәме на стадии разработки, оны білейін өже өле барын әріш. Ұшаны мәндік мұстанғыт, специалистер болаңыт, ете бірастыр барыларын күрдігі ме барары жатты. Оны көтеретін бұл неделі нараторана барғы бар ғырты өт. Оны бі молодежный десант тені тірілден. Оны түн именно волонтерство дөтті, жилищный дөтті, әлбақ бұл просты қарбылады. Жонарғы ол запроғын әйте министр бұдың күтті бар ғырты өт. Психолы населенен күттілі әсті өт. Оны түн үшін населене болады. Именно маңық тұқтар балы, волонтерство дейін. Мұныр ғоталар балылар дейін шөйін байдығы ең көрден шөйін байдығы жын көрлөйді. Отшаны психологическа ретінен бол баққа, әге бұл олық жаға түтеріме, сөбелеріме берер болық қатте? Атты тема одержының десантен именно тебе министерство өтінің
Терилемардаде. Блин, да, наши районные баллар, бланга, именно десанкинины. Он от того психологически бегает, это не имеет успеха, то бланга армия баллар. Уксен, а ты тох калахлах день? Тох калахлах обращайся к Аллари. Вот он кихи калахлах, это бельбекка таджаны. Для меня норма, где я курду. Он бей лекция, а вот именно джаннорга, уйдерир ханалар, бу манных проблемалар баллар день. Окрджик мин проблемалах, я пин манных рахаттар кушару, я пин он бельбекка таджара, я пин мехабара, ведь тен, кинен нажикален консультацияла. Кирин, еще бывает, как все там такаллар. Именно мне благополучная семья, один был бака, именно мин был вен баром, брустоки, у меня проблема лахпенди. Вот он был бегунге, берибит, идите, эти олохусты, когда ты воспит, джека геттер баллар баллади, эти идите, тугусы были, эти гетти кореши, эти гер, надир джунга. Тонжон, блин, сайда турон надо. Тебе пятинем берет эту робот, кихи бейтен хасыган, веретен, именно сайдахта. Он это джекер гемитир, джекер гемитин кытта кепсе тех пятин надо, чугар джамутин кытта. Улихен кихи бут, улатар бит тухары хем бир семья, бихи аттывар джар бар джаннар хем бир тутулыкта ахтар. Он это блин, эти спекке, оксус пакка, тухары, эти ликан алах болахтына, эти нен, ден, баган алахпын, хем бир кихи ағас болон надо. Тем более чего с чонур. От чего на дяби хейдоровье вот такой нер. Джона как-то бы социализация да тюрда, оговорка, он ждет ту галах. Вот он тохтин этих дней сюбсягабин, это не партин. Он на куда на маханаде специалистка обращается к нарка, холобра бе центр бат курутун улялир, телефон доверия мя курутун улялир, холобра. Сэп, кинду корешер бит, тюн кинус сахалун учалы көмә сүбә нема лыққа сэп көрсе қадер тәңгі болу.